El olor del puerto nunca miente. A las 5 de la mañana, cuando la niebla aún se pega al asfalto como una lengua húmeda, huele a pescado muerto, a aceite quemado de los barcos y a miedo viejo. Niebla lo sabe porque lo lleva encima desde que era una cachorra de apenas 3 meses, cuando el mundo todavía olía a leche tibia y a la barriga de su madre. Aquella noche llovía tan fuerte que los canalones vomitaban agua negra. Ella había salido gateando de debajo de un camión buscando calor y encontró, en cambio, las botas del cojo. Primero oyó el tac-tac irregular del hierro contra el suelo, luego el jadeo alcohólico, después el silbido del palo cortando el aire. El primer golpe le partió 2 costillas como si fueran ramas secas. Sintió el crujido dentro de su propio pecho, un sonido que nunca olvidaría, crack, crack, como hielo rompiéndose bajo las patas. El segundo golpe le abrió la oreja izquierda. Todavía hoy, cuando el viento sopla del sur, le duele el cartílago roto. Se arrastró debajo de un contenedor oxidado y allí se quedó, temblando, lamiéndose la sangre que le sabía a moneda. Durante semanas no salió. Comía los restos que los estibadores tiraban, bebía el agua que goteaba de un grifo roto. Aprendió que el dolor tiene horarios: a las 3 de la madrugada es más agudo, a las 11 de la mañana se vuelve sordo, y al atardecer se transforma en una quemazón lenta que sube por la columna. Aprendió también que los humanos mienten con la voz, pero nunca con el olor. El cojo olía a rabia pura, a bilis, a algo podrido que llevaba dentro desde antes de nacer. Cuando por fin salió, cojeaba del lado izquierdo. La ciudad la miró con indiferencia. Los niños le tiraban piedras, los grandes la pateaban si se acercaba demasiado a los basureros. Pero ella sobrevivió. Sobrevivió porque entendió que el mundo tiene 2 tipos de criaturas, las que dan el golpe y las que aprenden a esquivarlo. Y ella decidió que nunca más sería la segunda sin antes convertirse en la primera cuando hiciera falta. Años después, Niebla ya no era una cachorra. Su pelaje gris se había vuelto casi plateado bajo la luna, sus ojos amarillos guardaban la calma de quien ha visto morir a muchos y aún respira. Lideraba una manada pequeña pero temida en los muelles: Rayo, el pastor alemán tuerto que había perdido el ojo por defender a su camada; Canela, la salchicha ciega que olfateaba el miedo mejor que cualquier perro con vista; y Carbón, el cachorro negro que había nacido debajo del mismo contenedor donde ella se escondió de niña. Los 4 compartían algo más que territorio, compartían cicatrices con la misma firma. Todas las noches recorrían los mismos caminos. Pasaban por el callejón donde el cojo había quebrado la columna de un galgo llamado Viento. Aún se veía la mancha oscura en el cemento. Pasaban por el muro donde había colgado a un pitbull de las patas traseras hasta que dejó de respirar. Pasaban por el muelle 7, donde había tirado al agua a una camada entera dentro de un saco. Cada lugar olía distinto, pero todos llevaban la misma marca: miedo, sangre y el hedor metálico del palo de hierro. Niebla nunca ladraba en esos sitios. Solo se detenía, alzaba el hocico y dejaba que el recuerdo entrara por su nariz como un viento frío. Los demás la miraban en silencio. No necesitaban palabras, los perros no mienten con la cola. Sabían que ella guardaba algo que algún día tendrían que terminar. Esa noche la niebla era especialmente espesa. Bajaba del cerro como leche derramada, borrando los contornos de los containers y los barcos. Niebla caminaba adelante, las orejas rotas alertas, el rabo bajo. Carbón trotaba a su lado, nervioso, oliendo algo que no podía nombrar. Rayo gruñía bajito, Canela temblaba entre sus patas cortas. Entonces lo vieron, al final del muelle 4, bajo la única farola que aún funcionaba, estaba él. El cojo ya no era el mismo. La pierna derecha terminaba en una prótesis de metal barato que brillaba con la humedad. Cojeaba más que antes, apoyándose en un bastón improvisado hecho de tubo. Llevaba una gorra hundida hasta las cejas y una chaqueta llena de agujeros. En la mano izquierda sostenía una bolsa de plástico que olía a alcohol de farmacia y a carne podrida. Niebla se detuvo. El corazón le latió tan fuerte que sintió las costillas rotas de aquella noche vibrar otra vez. Él también se detuvo. Por primera vez en años, sus miradas se cruzaron de verdad. El cojo entrecerró los ojos. Algo en la postura de la perra, en la forma en que la oreja izquierda colgaba partida, en el brillo amarillo de sus pupilas, le resultó familiar. Muy familiar. Dio un paso atrás. El bastón resbaló en el suelo mojado y casi cae. La bolsa se le escapó de la mano y rodó, derramando latas vacías que resonaron como huesos. Niebla no se movió.
Solo lo miró, y en ese instante, él lo supo, no supo cómo, ni por qué, pero supo que esa perra era la misma que había dejado sangrando bajo el contenedor años atrás. Supo que ella lo recordaba todo. Supo que había vuelto, el viento cambió de dirección y trajo el olor del miedo, pero esta vez no era el de ella, era el suyo. Niebla dio un paso adelante. Luego otro. Sus patas no hacían ruido sobre el cemento mojado. Rayo, Canela y Carbón se quedaron atrás, formando una sombra colectiva que parecía más grande que la suma de sus cuerpos. El cojo abrió la boca, pero no salió ningún sonido. Solo un jadeo ronco, como el de un animal acorralado. Niebla se detuvo a menos de 1 metro. Alzó el hocico y olfateó el aire entre ellos. Olía a prótesis oxidada, a sudor viejo, a calmantes baratos y, debajo de todo eso, al mismo hedor de rabia que llevaba encima desde siempre, pero ahora había algo nuevo, miedo. Miedo puro, limpio, infantil. Niebla lo miró a los ojos una última vez, y retrocedió, no porque tuviera miedo, sino porque acababa de empezar. Dio media vuelta y se alejó entre la niebla, seguida por los otros 3. Sus siluetas se disolvieron lentamente hasta que solo quedó el eco de 4 pares de patas sobre el muelle. El cojo se quedó allí, solo, temblando bajo la luz amarillenta. El bastón se le cayó de la mano y rodó hasta el borde del muelle, cayendo al agua con un plop que sonó a sentencia. En la oscuridad, muy lejos, un ladrido corto y seco rompió el silencio. No era una amenaza, era una promesa, y él lo entendió perfectamente. El departamento olía a orina vieja, a tabaco negro y a la humedad que sube por las paredes del cerro como un cáncer lento. El cojo llevaba 3 meses sin salir más allá del pasillo. La pierna que ya no tenía le dolía igual, un dolor fantasma que le trepaba hasta la ingle y le apretaba el estómago como una mano de hierro. Los médicos le habían dicho que era normal. Él sabía que no se despertaba a las 4 de la mañana todos los días, empapado en sudor frío, con la sensación de que algo le lamía la cara. Pero cuando encendía la luz, no había nada. Solo el techo lleno de manchas que parecían hocicos abiertos. Tomaba los calmantes como si fueran caramelos, se servía un vaso de pisco barato y se quedaba mirando la ventana empañada hasta que amanecía. El puerto, allá abajo, era un borrón de luces que se movían como ojos. Esa noche había sido peor. Soñó que corría por el muelle 4, pero no con sus piernas, corría con 4 patas, el pecho estrecho, el corazón latiéndole tan rápido que parecía que iba a estallar. Sentía el cemento raspándole las almohadillas, el olor a pescado podrido metiéndosele hasta el cerebro. Y detrás, muy cerca, el tac-tac del palo de hierro. Intentaba gritar, pero de su garganta solo salía un gemido agudo, un aullido de cachorro asustado. El palo cayó. Sintió las costillas romperse desde adentro, un crujido seco que le atravesó el alma. Despertó con la boca llena de sangre, se había mordido la lengua hasta el hueso. Encendió la luz. El cuarto estaba vacío. Sin embargo, el aire olía distinto. Olía a perro mojado. Se levantó como pudo, arrastrando la prótesis que pesaba como una áncora. Fue hasta la cocina cojeando, se sirvió otro trago. Las manos le temblaban tanto que derramó la mitad sobre la mesa. Fue entonces cuando oyó el primer ladrido. No venía de la calle. Venía de dentro de su cabeza, un ladrido corto, seco, como un latigazo. Luego otro. Y otro. Se tapó los oídos, pero el sonido seguía ahí, rebotando contra las paredes del cráneo. Se tomó 3 pastillas de una vez, se acostó boca arriba y cerró los ojos con fuerza. No sirvió de nada. En la oscuridad, empezaron las imágenes. Primero fue la oreja rota. La vio con tanta claridad que casi podía tocarla, el cartílago desgarrado, la sangre coagulada formando costras negras. Después vinieron los ojos amarillos. No parpadeaban. Lo miraban fijo, sin odio, sin miedo. Solo miraban. Y él sabía que lo reconocían. Se levantó de nuevo. Esta vez fue hasta la puerta. La abrió de golpe, esperando encontrar el pasillo vacío. Pero no estaba vacío. En el umbral había una niña, tendría 11, tal vez 12 años. Flaca, con el pelo enredado y una mochila escolar llena de parches. Llevaba un plato cubierto con un trapo. «Te traje comida», dijo sin mirarlo a los ojos. «Mi mamá dice que estás solo y que los solos se mueren antes». El cojo la miró como si fuera un fantasma.
La niña entró sin pedir permiso, dejó el plato sobre la mesa y destapó, arroz con pollo recalentado, olor a hogar que él no recordaba tener nunca. ¿Cómo te llamas?, preguntó mientras retrocedía hacia la puerta. No tengo nombre, mintió él. La niña se encogió de hombros. Todos tienen nombre. Hasta los perros fantasmas del puerto tienen nombre. El cojo sintió que el estómago se le subía a la garganta. ¿Qué sabéis vos de perros? Sé que te siguen, dijo ella con naturalidad, como quien habla del clima. Los veo todas las noches. La gris con la oreja rota es la que manda. A veces me hablan. No con palabras, pero yo entiendo. Me dicen que tengas cuidado. Que recuerdes, recordar que, la niña lo miró por primera vez directo a los ojos. Eran ojos viejos para una cara tan joven, lo que hiciste cuando todavía podías caminar sin hierro, y se fue. Cerró la puerta sin hacer ruido. El cojo se quedó ahí parado, con el plato humeante en la mesa y el corazón latiéndole en la garganta. El olor del arroz con pollo se mezclaba con otro olor que empezaba a conocer muy bien, miedo propio. Se sentó. Comió sin ganas, masticando cada bocado como si fuera vidrio molido. Cuando terminó, apagó la luz y se acostó otra vez. El silencio duró exactamente 7 minutos, después empezó el golpeteo. No era fuerte. Era suave, insistente. Tac, tac, tac. Como una pata arañando la madera desde abajo. Venía del piso. Del mismo lugar donde dormía. Se sentó en la cama de golpe. El cuarto estaba oscuro, pero podía ver la silueta de la puerta, de la ventana, del armario. Todo en su sitio. Tac, tac, tac. Se levantó, encendió la luz. Nada, apagó la luz. Tac, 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 esta vez más cerca. Debajo de la cama, se agachó con dificultad, la prótesis chirriando como una bisagra oxidada. Miró debajo, no había nada. Solo pelusas y una zapatilla vieja, pero el golpeteo seguía. Se incorporó. El sudor le corría por la espalda. Tomó el bastón, el mismo tubo que había usado años atrás, aunque ahora era su apoyo, y golpeó el suelo con fuerza. Basta. Gritó con la voz rota. Déjenme en paz, la mierda. El silencio volvió. Tan pesado que dolía, se acostó otra vez, respirando agitado. Cerró los ojos, y entonces lo sintió, un aliento cálido y húmedo en la mano derecha. La mano que tenía paralizada desde el accidente, la que no sentía nada desde hacía meses. Abrió los ojos de golpe. En la oscuridad, muy cerca de su cara, había un hocico, negro. Mojado. Frío, no había cuerpo. Solo el hocico. Respirando despacio, como si oliera algo muy profundo dentro de él, el cojo quiso gritar. No pudo. La garganta se le cerró como si una garra la apretara. El hocico se acercó más. Rozó la piel de su mano inerte. Una lengua áspera, rápida, le pasó por los nudillos. Una sola vez, y desapareció, pero el frío quedó. Quedó ahí, metido en los huesos, como si le hubieran inyectado hielo líquido. Se quedó así, inmóvil, hasta que el sol empezó a filtrarse por las rendijas de la persiana. Cuando por fin se atrevió a mover la mano, vio la marca, 4 líneas húmedas, perfectas, paralelas. Como arañazos de garra, o como huellas de un beso, en la pared, donde nunca había habido nada, ahora había una sombra alargada. La silueta de una perra sentada, con la oreja izquierda caída, y debajo, escrito con saliva que brillaba apenas, una sola palabra que él entendió perfectamente aunque nunca la había visto escrita por un animal. El galpón olía a brea vieja, a redes podridas y a la sal que nunca se seca del todo. Era un esqueleto de lata y madera abandonado en el extremo del muelle 9, donde los barcos ya no atracaban y los hombres solo entraban a drogarse o a morir. Para la manada era casa, templo y sala de juicios. La luna entraba por los agujeros del techo en haces plateados que parecían cuchillas. Niebla caminaba despacio entre los charcos de agua negra, las patas hundidas hasta los corvejones. Detrás venían los otros 3, en fila, sin prisa. Nadie hablaba. Los perros no necesitan palabras cuando el aire está tan cargado de memoria. En el centro del galpón había un círculo de ladrillos rotos. Ahí se sentaron. Carbón, todavía cachorro, temblaba de emoción y miedo. Canela, ciega, olfateaba el suelo como quien lee braille con la nariz. Rayo permanecía de pie, tieso,
el único ojo brillando como un carbón encendido. Niebla se detuvo en el medio. Bajó la cabeza y mostró la cicatriz, una línea blanca que le cruzaba el costado izquierdo, justo donde las costillas rotas habían soldado mal. Luego alzó el hocico y gruñó muy bajo, un sonido que no era amenaza sino convocatoria. 1 a 1, los demás hicieron lo mismo. Rayo se acercó primero. Con el hocico levantó la piel muerta sobre su órbita vacía y dejó ver la cuenca hundida, negra, donde una vez hubo un ojo que vio a sus cachorros morir bajo el mismo palo. Canela, con las patas temblorosas, se dio la vuelta y mostró la espalda, una marca de quemadura en forma de herradura, recuerdo de cuando el cojo le apagó un cigarro encendido en la carne. Carbón, el más joven, dudó. No tenía todavía cicatriz visible hecha por el hombre, pero Niebla lo miró fijo y el cachorro se acercó. Con delicadeza, Rayo le lamió el cuello hasta encontrar la pequeña marca apenas visible, una costra reciente que se había hecho al escapar, días atrás, de un puntapié que iba dirigido a él. Entonces empezó el ritual. Niebla se acostó de lado y expuso por completo la cicatriz. Los otros se acercaron. Primero Rayo, luego Canela, después Carbón. Cada uno lamió la herida vieja con una lentitud casi religiosa. No era caricia, era intercambio. Con cada lengüetada, los recuerdos pasaban de piel a piel como electricidad. Niebla sintió primero el dolor de Rayo, el estallido caliente cuando el palo le sacó el ojo, la sangre que le llenó la boca, el grito de sus cachorros que ya no podía ver. Luego vino el de Canela, el olor a tabaco quemado, el chisporroteo de la piel, el terror de no entender por qué el humano reía mientras lo hacía. Por último, el miedo fresco y puro de Carbón, el zapato acercándose, el aire cortado, la certeza de que iba a morir antes de haber vivido. Cuando terminaron, Niebla se levantó. Su respiración era más profunda, más pesada. Ahora llevaba dentro 4 dolores distintos, pero también 4 rabias. Se acercó a un montón de redes viejas y con la pata delantera sacó algo que brillaba débilmente, un trozo de cadena oxidada, parte del collar de un perro que ya no existía. Lo colocó en el centro del círculo. Luego otro objeto, un diente canino partido, amarillo, que Rayo había encontrado meses atrás en el mismo lugar donde el cojo había matado a un mastín. Después Canela arrastró un pedazo de tela sucia, una camiseta infantil manchada de sangre seca, pertenecía al niño que una vez intentó defender a su perra y recibió un golpe en la cabeza por hacerlo. Los objetos formaron una pequeña pila de testimonios mudos. Niebla se sentó frente a ellos. Cerró los ojos. Los demás hicieron lo perro posible para mantenerse quietos. El silencio era tan denso que se podía masticar. Entonces habló. No con palabras humanas, sino con imágenes que proyectó desde su mente al aire, imágenes tan claras que los otros las vieron como si estuvieran ocurriendo de nuevo. El cojo cojeando por el muelle, más débil, más lento. El olor a miedo que ahora llevaba encima como colonia barata. El departamento en el cerro, la cama donde ya no dormía. La niña que entraba y salía. La mano paralizada que ya no sentía nada. Hasta esa noche, los perros vieron todo. Y entendieron. Ha llegado la hora, dijo Niebla sin abrir la boca. Ya no se trata de morder ni de matar. Eso sería demasiado fácil para él y demasiado poco para nosotros. Vamos a devolverle la memoria. Cada golpe. Cada grito. Cada segundo de terror que regaló. Se lo vamos a meter dentro hasta que no pueda respirar sin recordar. Rayo mostró los colmillos, apenas un destello blanco. Canela tembló, pero esta vez no de miedo. Carbón soltó un pequeño gemido de impaciencia. Niebla continuó, empezaré yo. Entraré sola. Los demás esperarán afuera. Cuando él crea que está loco, cuando empiece a dudar de lo que es real, entonces entrarán ustedes. Uno por uno. Día tras día. Hasta que no quede espacio en su cabeza para nada que no seamos nosotros. Se quedaron en silencio un rato más, absorbiendo el plan. Luego, uno a uno, acercaron sus hocicos a la pila de objetos y los tocaron con la lengua. Era un juramento. No de sangre, sino de memoria. Cuando terminaron, la luna ya se había movido y el galpón estaba más oscuro. Niebla se levantó. Dio 3 pasos hacia la puerta oxidada que daba al muelle. El viento traía olor a tormenta cercana. Carbón se acercó a ella y, por primera vez, habló con su voz de cachorro. ¿Y si nos ve venir? ¿Y si grita? Niebla lo miró.
Sus ojos amarillos brillaban con una calma que helaba. Que grite, respondió. Que grite todo lo que quiera. Esta vez nadie va a taparle la boca. Se giró hacia la puerta. Con la pata empujó la lámina de metal, que chirrió como un lamento viejo. El camino al cerro era largo, pero ella lo conocía de memoria. Cada callejón, cada escalera rota, cada sombra donde esconderse. Subió sin prisa, sin mirar atrás. Los otros se quedaron en el galpón, vigilando la pila de recuerdos. Cuando llegó al edificio del cojo, la ciudad ya dormía. Las luces de los departamentos estaban apagadas. Solo una ventana, en el tercer piso, tenía una rendija de luz amarillenta. Niebla se sentó frente a la puerta principal. Olfateó el aire. Olía a él. A sudor, a calmantes, a miedo reciente. Alzó la cabeza y miró hacia arriba. La ventana estaba abierta apenas unos centímetros, suficiente. Dio un paso. Luego otro. Sus uñas apenas rozaban el cemento. Subió la escalera exterior, la que usaban los gatos y los borrachos. Cada escalón crujió bajo su peso, pero nadie despertó. Llegó al tercer piso. El pasillo olía a sopa recalentada y a orina de gato. La puerta del departamento estaba cerrada, pero no con llave. Él ya no tenía fuerzas para levantarse a cerrar bien. Niebla se acercó. Metió el hocico por debajo de la puerta y empujó. La madera cedió con un chasquido suave. Entró. El cuarto estaba en penumbra. Solo la luz de un farol lejano entraba por la ventana y dibujaba rayas sobre la cama. El cojo dormía, o fingía dormir. Su respiración era irregular, entrecortada. La prótesis estaba apoyada contra la pared como un arma descargada. Niebla caminó despacio hasta el pie de la cama, se quedó ahí, quieta, mirándolo. Él abrió los ojos de golpe, como si hubiera sentido el peso de la mirada. En la oscuridad, dos ojos amarillos brillaban como brasas. Niebla no se movió, él tampoco. El tiempo se detuvo, y en ese instante exacto, muy dentro del pecho del hombre, algo crujió. No era hueso, era memoria empezando a romperse. El cojo abrió los ojos en la oscuridad absoluta y supo, antes de ver, que ya no estaba solo. El aire del cuarto se había vuelto denso, como si alguien hubiera cerrado todas las ventanas y luego hubiera llenado la habitación de agua salada. Respiraba con dificultad. El corazón le golpeaba las costillas como un animal encerrado. Intentó moverse, la sábana se le pegaba al cuerpo empapado en sudor frío. La prótesis, apoyada contra la pared, parecía observarlo con su brillo metálico, y entonces la vio, sentada al pie de la cama, perfectamente inmóvil. Niebla lo miraba. La luz mortecina del farol de la calle entraba apenas y dibujaba su silueta, el lomo arqueado, la oreja izquierda colgando partida, los ojos amarillos que no parpadeaban. No había amenaza en su postura. Solo presencia. Una presencia tan pesada que aplastaba. Él abrió la boca para gritar. No salió nada. La garganta se le había cerrado como si una garra invisible la apretara. Quiso incorporarse, el cuerpo no obedeció. La mano derecha, la que ya no sentía desde el accidente, parecía muerta sobre la sábana. Niebla no se movió. Solo respiraba. Un resoplido lento, húmedo, que él oía con demasiada claridad. Intentó convencerse de que era una alucinación. Las pastillas. El alcohol. El insomnio. Cualquier cosa. Pero el olor era real, perro mojado, sangre vieja, puerto en la madrugada. Ese olor no lo inventan los calmantes. ¿Qué querís? Logró graznar al fin, la voz rota, apenas un susurro. Niebla inclinó la cabeza, muy despacio. Como quien escucha una pregunta estúpida, él sintió que las lágrimas le subían sin permiso. No eran de miedo todavía. Eran de rabia contra sí mismo por tener miedo. Vete, por favor, suplicó, y odió el temblor de su propia voz. Entonces la perra se levantó, un solo movimiento fluido, sin ruido. Dio 2 pasos hacia adelante y se sentó otra vez, ahora más cerca. Tan cerca que él podía ver las cicatrices en su hocico, las costras antiguas, el brillo húmedo de la nariz negra, y habló, no con palabras que salieran de su garganta. Las palabras se formaron directamente dentro de la cabeza del cojo, como si alguien hubiera abierto una puerta en su cráneo y hubiera entrado a empujones. Recuerda mi costilla rota. Él sacudió la cabeza con violencia. No sé de qué hablas, yo nunca,
la segunda costilla crujió dentro de su propio pecho, no fue imaginación. Fue real. Sintió el hueso partirse, el aire escapándosele de golpe, el dolor blanco y cegador que le atravesó el costado izquierdo. Cayó de lado en la cama, agarrándose el torso con las dos manos. Gritó. Esta vez sí salió el grito, ronco, inhumano. Cuando abrió los ojos otra vez, Niebla seguía ahí. Pero ya no estaba sentada, estaba de pie sobre la cama, sus patas delanteras apoyadas sobre su pecho. El peso era imposible, sentía que le aplastaban las costillas recién rotas. El hocico de la perra estaba a centímetros de su cara. Olía a sangre y a lluvia. Recuerda cuando me dejaste debajo del contenedor, y él recordó, no quiso, pero recordó. Vio la escena desde arriba, como si flotara, él mismo, más joven, más fuerte, riéndose mientras levantaba el palo. Vio a la cachorra gris arrastrándose, dejando un rastro rojo en el cemento. Oyó su propio jadeo alcohólico, la risa que le salía como un eructo. Vio cómo pateó el contenedor para que cayera encima y la aplastara más, el recuerdo le quemó la garganta como ácido, Niebla bajó del pecho tan despacio como había subido. Dio media vuelta y caminó hacia la puerta. Pero antes de salir se detuvo. Apoyó una pata delantera en el suelo de linóleo gastado, y arañó, 4 líneas profundas, perfectas. La sangre brotó al instante, oscura, espesa. Con la garra fue dibujando, lentamente, mientras él miraba hipnotizado desde la cama. Cuando terminó, retrocedió un paso. En el suelo, escrito con sangre suya propia, estaba el contorno exacto de una huella humana. Grande. Con los 5 dedos separados. La huella de la bota que él llevaba aquella noche, debajo, una sola frase, también en sangre, ahora sos vos el que está debajo. Niebla lo miró una vez más. Sus ojos amarillos parecían sonreír sin mover los labios, después parpadeó, y desapareció, no se fue caminando. Simplemente dejó de estar, el cojo se quedó solo en la habitación, jadeando, con el pecho ardiendo y la mano temblando sobre la sábana. El dolor de la costilla era real. Lo palpó con dedos torpes y sintió la hinchazón, el hueso desplazado. Imposible. Hacía meses que no sentía nada del lado izquierdo, se arrastró hasta el suelo, ignorando el latigazo de dolor. Gateó hasta la marca, la huella seguía ahí. La sangre aún humeaba, se acercó más. Olía a hierro caliente, a puerto, a perro, y entonces vio algo que le heló la sangre del todo. Dentro del contorno de la huella humana, muy pequeña, apenas visible, había otra marca, una huella de garra. Perfecta. Del tamaño de la pata delantera de Niebla, como si ella hubiera estado ahí, dentro de su propia pisada, como si lo hubiera estado esperando desde siempre. El cojo se quedó arrodillado frente a la sangre hasta que el amanecer tiñó el cuarto de gris. No se atrevió a borrarla. No podía. Cada vez que intentaba tocarla con la mano, el dolor de la costilla se volvía insoportable, como si alguien le apretara el hueso roto desde adentro. Cuando por fin logró ponerse de pie, cojeando peor que nunca, fue hasta el espejo del baño. Se miró la cara, ojeras negras, labios morados, ojos inyectados en sangre, y en el reflejo, detrás de él, vio la cama. Sobre la sábana blanca había una mancha oscura. Perfecta. Redonda, la forma exacta del cuerpo de una perra acostada. Se dio vuelta rápidamente, la cama estaba vacía, pero la mancha seguía ahí. Y olía a perro mojado. En la pared, donde nunca había habido nada, ahora había una frase escrita con la misma sangre que goteaba del suelo: mañana vendrán los otros, y debajo, muy chiquito, como una firma: tenemos todo el tiempo del mundo. Vos ya no. La ciudad amaneció con olor a tormenta que no llegaba. El cielo estaba bajo, gris perla, y el viento traía arena del desierto lejano que se metía en los ojos y raspaba la garganta. Niebla caminaba al frente, como siempre, pero esa mañana sus pasos eran distintos, más lentos, como si cada pata pesara el doble. Dentro de su pecho llevaba ahora los recuerdos de Rayo, de Canela y de Carbón, y también algo nuevo, algo que nunca había sentido: la rabia humana. Había empezado la noche anterior, después de salir del departamento del cojo. Al bajar las escaleras, de pronto el mundo se había vuelto raro. Sus patas delanteras se sentían torpes, pesadas, como si terminaran en manos. El palo de hierro que él había usado apareció de repente en su mente, y por un segundo horrible ella lo sintió en su propia boca,
el peso frío del metal, el sabor a sangre ajena, la risa que subía desde la garganta como bilis. Había tenido que detenerse en el callejón, vomitar agua salada y temblar hasta que el recuerdo se fue. Ahora sabía cómo era ser él. Y eso la aterraba más que cualquier golpe. La manada se dispersó por la ciudad como dedos de una misma mano. Cada uno tenía una misión. Rayo fue al norte, hacia los basureros del mercado. Allí, entre bolsas rotas y pescados podridos, buscaba perros marcados. Encontró a Sombra, un rottweiler viejo con la cola cortada a cuchillo, y a Luna Chica, una mestiza flaca que cojeaba de la pata trasera izquierda. Ambos llevaban la firma, una cicatriz larga y recta, como hecha con regla. Rayo no habló. Solo se acercó, les mostró su cuenca vacía y lamió sus heridas. Los recuerdos pasaron. Sombra vio a sus hermanos ahogados en un tambor de gasolina. Luna Chica sintió otra vez el palo rompiéndole la cadera. Cuando terminaron, los dos nuevos se unieron sin preguntar. Ahora eran 5, Canela fue al sur, al barrio de los Talleres. Su olfato ciego la guiaba mejor que cualquier ojo. Encontró a Tres Patas, un pastor belga que había perdido la delantera izquierda al intentar morder la bota del cojo. También encontró a Chispa, una fox terrier diminuta que había sobrevivido milagrosamente después de que le rompieran la mandíbula. Canela se acostó junto a ellos, hocico con hocico, y compartió su quemadura. Los perros lloraron sin lágrimas. Cuando se levantaron, eran 7, Carbón, el más valiente y el más asustado, fue al centro. Corrió por parques, por plazas, por debajo de los autos. Encontró cachorros que apenas abrían los ojos y viejos que ya no podían caminar. A todos les olió el miedo y encontró la marca, aunque fuera pequeña. Algunos no tenían cicatriz visible todavía, pero llevaban el terror en la sangre. Carbón los guió de vuelta al galpón uno por uno, como un pastor negro juntando un rebaño de fantasmas. Niebla, mientras tanto, caminaba sola por los cerros. Subía y bajaba escaleras rotas, pasaba por frente de casas donde los humanos la miraban con miedo o con lástima. Ella no los veía. Veía otra cosa, veía desde arriba. De pronto, sin aviso, el mundo se inclinaba y ella ya no era perra. Era el hombre. Sentía el alcohol quemándole la garganta, la rabia como un perro negro dentro del pecho. Veía sus propias manos, manos humanas, grandes, llenas de venas, levantando el palo. Sentía el placer enfermo cuando el hueso crujía. Oía su propia risa, una risa que no era suya pero que salía de su garganta. Y debajo, muy abajo, veía a la cachorra gris arrastrándose, mirándolo con ojos amarillos que ya no suplicaban, acusaban. Se detuvo en medio de una calle empinada y vomitó otra vez. Esta vez salió sangre. Un niño que pasaba la miró asustado. «¿Estás enferma, perra bonita?» Niebla lo miró. Por un segundo vio al cojo niño. Vio al padre borracho pegándole con el cinturón. Vio a la madre que se iba y no volvía. Vio el primer perro que mató, un cachorro blanco que solo quería jugar. Vio cómo la rabia se instaló para siempre. El niño retrocedió. Niebla bajó la cabeza y siguió caminando. Cuando llegó al galpón, ya era mediodía. El sol pegaba fuerte, pero dentro la temperatura era fría como tumba. Los perros nuevos estaban sentados en círculo, en silencio. Eran más de 20. Algunos temblaban. Otros miraban fijo al vacío, como si vieran cosas que los demás no. Niebla entró y se acostó en el centro. Todos la miraron. Ella cerró los ojos y proyectó la imagen más reciente, el departamento del cojo, la cama, la huella de sangre, la frase escrita. Los perros la vieron tan claro como si hubieran estado ahí. Algunos gimieron. Otros mostraron los colmillos. Entonces Rayo hizo algo que nadie esperaba. Se acercó al montón de redes viejas y empezó a escarbar con furia. Las patas levantaban tierra y polvo. Cuando terminó, sacó algo envuelto en un trapo sucio. Lo depositó en el centro con cuidado, como quien deja una ofrenda. Niebla se acercó. Olfateó. Era el zapato ortopédico del cojo. El derecho. El que usaba antes del accidente. Estaba roto, mordido, lleno de baba seca. Y dentro había un dedo, humano. Cortado a la altura de la segunda falange. La uña todavía pintada de negro por la gangrena.
el olor era dulce y podrido, como fruta madura caída. Rayo había ido al basurero del hospital. Había esperado horas. Había visto cuando el enfermero tiró la bolsa con los desechos quirúrgicos. Había saltado la reja. Había buscado hasta encontrarlo. El dedo que le habían amputado al cojo cuando la pierna se le gangrenó después del accidente, lo trajo como trofeo. Como prueba. Como promesa, los perros se acercaron uno a uno. Olfatearon el dedo. Algunos lo tocaron con la lengua. Niebla fue la última. Cuando lo olió, sintió el dolor del cojo. Sintió la sierra cortando hueso. Sintió el vacío donde antes había carne. Sintió el terror de despertar sin una parte de sí mismo, y por primera vez, dudó, alzó la cabeza y miró a la manada. Todos la miraban a ella. ¿Qué somos?, preguntó sin voz. ¿Somos los que devolvemos el golpe? ¿O nos estamos convirtiendo en él? Silencio. Carbón fue el primero en responder. Se acercó y lamió el dedo humano con ternura, como si fuera un cachorro herido. Somos los que recuerdan, dijo. Y recordar duele más que morder. Niebla cerró los ojos. El peso de todos los dolores ajenos le aplastaba el pecho. Entonces tomó una decisión. Mañana, dijo. Mañana entramos todos. Pero no para matarlo. Para que viva. Para que viva cada segundo de lo que nos hizo vivir. Hasta que pida perdón con el alma rota. Los perros asintieron. Uno a uno se acercaron al dedo y lo tocaron con el hocico. Era un pacto. Cuando salió el sol del todo, la manada se dispersó otra vez. Pero esta vez iban juntos. 20 sombras grises, negras, marrones, caminando por las calles como una sola criatura con muchas patas. Niebla iba al frente. En su mente todavía resonaba la risa del cojo. Pero ahora también resonaba otra cosa, el llanto de un niño que nadie consoló nunca, y mientras subía el cerro, bajo el sol que quemaba como juicio, sintió que algo dentro de ella se rompía. No era odio, era comprensión, y eso era mucho peor. El cojo ya no distinguía entre el día y la noche. El tiempo se había vuelto una pasta gris que se le pegaba a la piel como sudor frío. Comía cuando Luz le dejaba un plato, bebía cuando la botella estaba al alcance de su mano temblorosa, y dormía a pedazos, siempre con un ojo abierto, esperando lo que ya sabía que iba a venir. El olor había cambiado. Antes olía a su propio miedo, ácido y metálico. Ahora olía a algo más profundo, culpa. La culpa huele distinto. Huele a perro mojado, a sangre vieja, a recuerdos que se pudren dentro del pecho. Ya no podía lavarse. El agua del baño le quemaba la piel como si estuviera llena de sal. Se quedaba horas mirando el espejo sin reconocerse, la cara hinchada, los ojos hundidos, la boca torcida en una mueca permanente de animal acorralado. Esa tarde Luz entró sin golpear, como siempre. Traía una bolsa de pan y un tarro de dulce de leche. Lo miró de arriba abajo y frunció la nariz. Apestas, abuelo. No soy tu abuelo, respondió él con voz de papel mojado. La niña se encogió de hombros y empezó a guardar la comida. Mientras abría el armario, habló sin mirarlo. Los perros me hablaron otra vez. Él se quedó helado. La cuchara que tenía en la mano cayó al suelo con ruido de metal muerto. ¿Qué te dijeron? Que te acuerdes de Luna. El nombre le pegó en el estómago como un puñetazo. Luna, una labradora dorada. Grande, estúpida, cariñosa. Había sido la primera. O la primera que recordaba con nombre. El dueño era un viejo pescador que la quería como a una hija. Una noche, borracho como siempre, el cojo la vio atada afuera de la taberna. El viejo dormía dentro. Él se acercó, soltó la cuerda y la llevó al muelle. Luna lo seguía confiada, moviendo la cola. Cuando llegaron al borde, él la miró a los ojos, marrones, dulces, llenos de confianza ciega, y levantó la pierna. La patada fue en la cabeza. El cráneo sonó como coco seco. Luna cayó al agua sin un solo ladrido. Solo un gemido corto, casi humano. El cuerpo se hundió rápido. El viejo nunca supo qué pasó. Él sí, desde entonces, cada vez que cerraba los ojos veía esos ojos marrones hundiéndose en el agua negra. ¿Quién es Luna?, preguntó Luz, ahora sí mirándolo. El cojo no contestó. Se quedó mirando el suelo, respirando agitado. La niña se acercó y le puso una mano pequeña en el brazo.
Él se estremeció como si lo hubieran quemado. No tengas miedo, dijo ella. Ellos no te van a morder. Solo quieren que recuerdes. Después se fue. Cerró la puerta con suavidad, el cojo se quedó solo, y entonces empezó. Primero fue el olor. Dulce, cálido, a pan recién horneado y a perro limpio. El olor que tenía Luna cuando el viejo la bañaba con jabón de coco. El cuarto se llenó de golpe. Era tan fuerte que le llenó la nariz, la boca, los pulmones. Después vino el sonido, un jadeo. Alegre. Conocido. El jadeo de una labradora grande corriendo hacia su dueño. Tac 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 de uñas en el linóleo. Cada vez más cerca, él se giró hacia la puerta. Cerrada, tac tac tac, venía de dentro, se giró hacia la cama, y ahí estaba, Luna, dorada, brillante, exactamente igual que la última vez que la vio viva. La cola moviéndose como un ventilador, los ojos marrones llenos de amor incondicional. Se acercó despacio, bajó la cabeza y le lamió la mano paralizada. Una lengua caliente, húmeda, real, él retrocedió hasta chocar con la pared. No, vos estás muerta, yo te maté. Luna se sentó. Ladeó la cabeza como hacen los perros cuando no entienden algo, y entonces sus ojos cambiaron, los ojos marrones se volvieron amarillos, amarillos como los de niebla. La perra abrió la boca. No ladró. Habló. Con la voz de niebla dentro de la cabeza del cojo, pero esta vez sonaba distinta. Más suave. Más triste. Tú me quitaste el nombre. Tú me quitaste la vida. Ahora yo te quito el olvido. Luna se levantó. Dio un paso. El pelaje dorado empezó a oscurecerse, a volverse gris plateado. El cuerpo se hizo más delgado, más duro. Las orejas se alargaron. Una se dobló hacia abajo, partida, en menos de un segundo. Ya no era Luna, era niebla, pero seguía teniendo los ojos de Luna. Niebla con ojos de Luna. Se acercó más. El cojo se deslizó por la pared hasta quedar sentado en el suelo. Las lágrimas le corrían sin control. No, por favor, ya no más. Niebla se detuvo a centímetros de su cara. El aliento le quemaba la piel. Siente lo que sintió ella, y entonces pasó. Él dejó de ser él. De pronto estaba dentro del cuerpo de Luna. Sentía el amor ciego hacia el viejo pescador. Sentía la felicidad absurda de seguir a un humano que olía a alcohol pero que esa noche no era su dueño. Sentía la confusión cuando la patada llegó de la nada. Sentía el cráneo romperse, el mundo volverse negro y frío, el agua entrando por la nariz y la boca mientras se hundía. Sentía el último pensamiento de Luna, simple y terrible, porque, cuando volvió a su cuerpo, estaba gritando. Gritando como nunca había gritado en su vida. Un grito que salía de las tripas, que rasgaba la garganta, que hacía temblar las paredes. Niebla seguía ahí. Lo miraba con los ojos de Luna. Y por primera vez, él vio algo distinto en esa mirada. No era odio, era lástima, lástima infinita. La perra se dio media vuelta. Caminó hacia la ventana. La abrió con el hocico. Él vio cómo lo hacía, imposible, pero lo hizo, y saltó al vacío. 3 pisos. Él corrió cojeando hasta la ventana, asomándose muerto de miedo. Abajo, en la calle, no había cuerpo destrozado, solo niebla, sana y entera, mirándolo desde abajo con esos ojos que ya no eran de ella ni de Luna, sino de todos los perros que él había matado. Después se dio la vuelta y desapareció entre los autos. El cojo se quedó ahí, aferrado al marco de la ventana, llorando como un niño. En la pared, donde nunca había habido nada, apareció una nueva frase escrita con saliva y sangre: mañana serán 33. Y después vendrán los que no tienen nombre. Y después, vos ya no vas a tener ninguno. Debajo, una sola huella dorada, la huella de Luna, y por primera vez en su vida, el cojo rezó, no pidió perdón, todavía no, solo pidió que terminara. La medianoche cayó sobre Valparaíso del Sur como una losa negra. No había luna, solo un cielo tan bajo que parecía que se podía tocar con la mano. El viento se había detenido, y la ciudad entera contuvo el aliento. En la plaza del Cerro Alegre, frente al edificio viejo donde vivía el cojo, 33 perros se reunieron sin que nadie los llamara. Llegaron de uno en uno, de dos en dos, cojeando, arrastrándose, saltando cercas. Algunos venían desde los muelles, otros desde los basureros del mercado, otros desde los techos donde dormían mirando el mar.
Todos llevaban una cicatriz que contaba la misma historia. Todos olían a la misma rabia antigua. Niebla estaba en el centro. A su lado, Rayo, Canela y Carbón. Detrás, los demás formaban un círculo perfecto que ocupaba toda la plaza. No había cachorros jugando ni peleas por territorio. Solo silencio. Un silencio tan denso que dolía en los oídos. A las 12 en punto, Niebla alzó el hocico, y ladró, un solo ladrido, corto, seco, como un disparo. Los demás respondieron al instante. 33 voces distintas se alzaron al mismo tiempo. No era un coro. Era un grito único hecho de muchos dolores. El sonido subió por las paredes, entró por las ventanas abiertas, se metió en los sueños de los que dormían. Los bebés se despertaron llorando. Los borrachos se santiguaron. Las parejas dejaron de besarse. Hasta los gatos se escondieron debajo de los autos. Arriba, en el tercer piso, el cojo estaba de pie frente a la ventana abierta. Tenía el cuerpo temblando, la prótesis chirriando contra el suelo. Las manos aferradas al marco como si fueran a romper la madera. Abajo, los perros ladraron otra vez, y él empezó a contar, 1. El primer perro al que le rompió la columna con una piedra. Se llamaba Pancho. Lo recordaba ahora. Recordaba el nombre que el dueño gritaba mientras él reía. 2. La perra preñada que pateó hasta que abortó en la vereda. La habían llamado Reina. 3. El cachorro blanco que estranguló con sus propias manos porque le pareció divertido ver cómo se ponía morado. 4. 5. 6. Con cada ladrido, un nombre volvía. Nombres que él nunca había querido saber, que había borrado a propósito. Ahora salían de su garganta como vómito. Los gritaba hacia la noche, uno por uno, mientras las lágrimas le corrían por la cara y le quemaban como ácido. Pancho. Reina. Tito. Negrita. Sol. Rocky. Luna. Los vecinos empezaron a asomarse. Primero una ventana. Luego otra. Celulares salieron al aire. Alguien empezó a grabar. La plaza llena de perros que no atacaban, que solo ladraban mirando hacia arriba, hacia un solo punto. Hacia el 20. 21. 22, las rodillas le fallaron. Cayó al suelo sin soltar la ventana. La voz se le quebraba, pero seguía gritando los nombres. Algunos los inventaba porque no lo sabía, pero los inventaba con cariño, como si al darles un nombre ahora pudiera devolverles algo de lo que les quitó. 30. 31. 32, el último ladrido fue de Niebla. Más largo. Más profundo. Como un lamento que venía desde el fondo del mar. El cojo alzó la cabeza, empapado en lágrimas y sudor. Contó en voz alta, ronca, rota, 32, y se quedó callado, porque faltaba uno. El número 33 no había ladrado. Abajo, los perros también se quedaron en silencio. Todos miraban hacia el mismo lugar, un espacio vacío justo al lado de Niebla. Un hueco perfecto, como si alguien invisible estuviera ahí esperando su turno. El cojo sintió que el corazón se le detenía, porque entendió, el 33 era el mismo, él era el perro que todavía no había ladrado. Los 32 perros bajaron el hocico al mismo tiempo. Fue un movimiento tan sincronizado que pareció coreografiado por algo más grande que ellos. Después, uno a uno, empezaron a retroceder. Sin prisa. Sin mirar atrás. Desaparecieron entre los callejones, por las escaleras, bajo los autos. En menos de un minuto la plaza quedó vacía, solo quedó Niebla. Ella se quedó sentada en el centro, mirando hacia arriba. Directo a la ventana. Directo a él. El cojo se arrastró hasta el borde. Apoyó la frente contra el vidrio frío. ¿Qué querís de mí? Susurró con la voz destrozada. ¿Qué más querís? Niebla no se movió, y entonces él lo oyó, un ladrido, pero no venía de abajo, venía de dentro de su propio pecho, un ladrido corto, seco, lleno de dolor y de rabia. Salió de su garganta sin que él lo quisiera. Le desgarró la garganta como si tuviera espinas, aulló como perro herido, como cachorro perdido, como animal que por fin entiende que está acorralado, y cuando terminó, cuando el último eco se perdió en la noche, vio que Niebla asentía lentamente. Después ella también se dio la vuelta y se fue. La plaza quedó en silencio absoluto. Arriba,
el cojo se quedó de rodillas, temblando, con la boca llena de sangre de tanto gritar, en la pared del cuarto, escrita con saliva que goteaba como lágrimas. Apareció la última frase de la noche: ahora ya sabes tu nombre. Mañana vas a aprender a pedir perdón con él, y debajo, una sola huella, no de garra, de mano humana, 5 dedos abiertos, la suya propia. Pero teñida de sangre canina. El cojo ya no cerraba la puerta con llave. ¿Para qué? La puerta se abría sola cuando ellos querían entrar, y se cerraba cuando terminaban. Esa noche no hubo viento, ni ruido de autos en el cerro, ni siquiera el ladrido lejano de algún perro callejero. Solo un silencio tan denso que parecía que la ciudad entera había muerto. Él estaba acostado boca arriba, con los ojos abiertos mirando el techo. Ya no tomaba pastillas. Ya no bebía. El cuerpo le temblaba de abstinencia y de otra cosa mucho peor. Había apagado todas las luces menos la del velador, una bombilla desnuda que parpadeaba como si estuviera a punto de morir también. A las 3:15 de la madrugada oyó el primer paso. No era un paso humano. Era el sonido de 4 patas tocando el linóleo con suavidad, sin prisa. Tac, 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 tac. Venía del pasillo. Se acercaba. Pasó por delante del baño. Entró al cuarto, niebla, entró sola, pero no estaba sola. Detrás de ella venían las sombras, sombras de perros que ya no tenían cuerpo. Sombras que flotaban a medio metro del suelo, transparentes como humo negro, pero con ojos que brillaban con luz propia. Eran los muertos. Todos los que él había matado sin nombre y con nombre. Luna estaba ahí, dorada y rota. Pancho con la columna torcida. Reina con el vientre abierto. El cachorro blanco con la lengua morada. Todos. 32 fantasmas y un espacio vacío que palpitaba como una herida abierta. Niebla se detuvo al pie de la cama. Las sombras se desplegaron en círculo alrededor del colchón, flotando, sin tocar el suelo. El aire se volvió frío, tan frío que la respiración del cojo salía en nubes blancas. Él intentó hablar. No pudo. La garganta se le había sellado otra vez. Niebla subió a la cama con un solo salto silencioso. Se sentó sobre su pecho. El peso era imposible, sentía que le aplastaban los pulmones, que las costillas se le hundían una a una. Pero no era peso físico. Era peso de memoria. La perra bajó el hocico hasta rozar su nariz, y habló dentro de él, con una voz que era todas las voces al mismo tiempo. Ahora vas a sentirlo todo. De una sola vez. Sin pausas. Sin escape, y empezó. Primero vino el golpe de Luna. Sintió la patada en su propia cabeza, el cráneo partiéndose como cáscara de huevo, el agua negra llenándole la boca mientras se hundía. Gritó, pero el grito salió ahogado, lleno de agua salada. Después vino Pancho. La piedra cayendo sobre su columna, el crujido de vértebras, las patas traseras quedándose muertas de golpe. Intentó moverse y no pudo. Quedó paralizado desde la cintura para abajo, igual que ahora, Reina. El puntapié en el vientre preñado. Sintió los cachorros muriendo dentro de él, uno por uno, como pequeñas bombas estallando en su interior. El dolor fue tan grande que vomitó sangre sobre la sábana. El cachorro blanco. Las manos apretando su cuello, el aire que no entraba, la lengua hinchándose, los ojos saliéndose de las órbitas. Sintió que se ahogaba en su propia cama, que los pulmones le quemaban, que la muerte llegaba lenta y cruel, y así, uno por uno, 32 veces, cada golpe. Cada grito. Cada segundo de terror absoluto. No duró minutos. Duró años. Cuando llegó al último, el cuerpo del cojo era un amasijo de temblores y sudor y lágrimas y mocos. Ya no parecía humano. Parecía un animal viejo al que acaban de destripar. Niebla se bajó de su pecho. Las sombras se acercaron más. Ahora flotaban tan cerca que él podía ver a través de ellas. Veía la pared, veía la bombilla, veía su propio cuerpo destrozado desde afuera. Niebla se sentó al lado de su cabeza. Le lamió la cara una sola vez. La lengua era áspera y caliente y sabía a sangre. Después habló, y esta vez solo ella, con su voz de siempre, calma, cansada, antigua. Ahora sos el cachorro asustado debajo del contenedor. Mira a tu alrededor. No hay salida. No hay nadie que venga a salvarte. ¿Qué vas a hacer? Él intentó responder.
Solo salió un gemido largo, roto, inhumano. Las sombras empezaron a girar. Más rápido. Más rápido. El cuarto se volvió un remolino negro donde flotaban ojos amarillos, marrones, negros, rojos. Oía los latidos de su propio corazón, pero también oía otros latidos, 32 corazones que ya no latían, latiendo dentro de él. Intentó cerrar los ojos. No pudo. Los párpados no obedecían. Niebla se acercó más. Su hocico rozó la oreja del hombre. Vas a vivir esto todas las noches. Hasta que aprendas a pedir perdón de verdad. No con la boca. Con el alma. Después se apartó, las sombras se detuvieron de golpe, y desaparecieron, todas a la vez. Como si alguien hubiera apagado una luz, el cuarto quedó en silencio absoluto. El cojo se quedó acostado, jadeando, con el cuerpo roto por dentro y por fuera. La bombilla parpadeó una vez, dos, y se apagó. En la oscuridad total, sintió que algo se movía otra vez. Un hocico frío rozó su mano paralizada, pero esta vez no desapareció. Se quedó ahí, respirando despacio, esperando, y él entendió que ya no estaba solo nunca más, nunca más. El cojo despertó con el sabor de su propia sangre en la boca. Había mordido la almohada durante la noche hasta desgarrarla. Las plumas estaban pegadas a su cara con saliva roja. El cuerpo le dolía como si lo hubieran pasado por una prensa. Cada hueso recordaba un golpe que nunca recibió. Cada músculo guardaba el temblor de un animal que se arrastraba para morir. La luz del mediodía entraba por la ventana como cuchillas. No se había movido de la cama en casi 48 horas. El olor del cuarto era insoportable. Orina, sudor, miedo viejo. La prótesis seguía tirada en un rincón, como una pierna muerta que ya no le pertenecía. En la pared, las frases seguían goteando. La sangre seca formaba costras negras que parecían mapas de heridas. Se incorporó muy despacio. El mundo giró. Sintió náuseas, pero ya no le quedaba nada que vomitar. Gateó hasta el baño, se miró en el espejo roto y no reconoció al hombre que lo miraba. Los ojos hundidos, la piel gris, la boca torcida en una mueca de dolor permanente. Parecía un perro apaleado que ya no sabe ni ladrar. Fue entonces cuando decidió terminarlo. Arrastrándose, llegó al armario. Sacó la cuerda vieja que guardaba desde quién sabe cuándo. La misma con la que una vez había ahorcado a un pitbull gris que se negó a soltar el hueso. La cuerda olía todavía a perro muerto. La miró con odio y con alivio al mismo tiempo. Subió la silla coja al centro del cuarto. Ató la cuerda al gancho del techo que antes sostenía una lámpara. Hizo el nudo con dedos temblorosos pero seguros. Se paró en la silla, se pasó la soga al cuello y cerró los ojos. Que termine de una vez, susurró, y saltó, o intentó saltar. La silla cayó con estrépito, pero su cuerpo no algo lo sostenía. Sintió un tirón brutal en la cuerda, pero no hacia abajo, hacia arriba. Abrió los ojos de golpe. Rayo estaba ahí. El pastor alemán tuerto tenía la cuerda entre los dientes. Mordía con toda la fuerza de su mandíbula rota años atrás por el mismo hombre que ahora colgaba. Los colmillos crujían, la baba le caía en hilos, pero no soltaba. El cuello del cojo ardía, la tráquea se le aplastaba, los ojos se le llenaban de puntos negros, y entonces llegó Canela. La salchicha ciega se lanzó desde abajo y se aferró con las 4 patas a sus piernas inertes. Pesaba poco, pero era suficiente. El cuerpo del cojo quedó suspendido entre el perro grande que tiraba hacia arriba y la perra pequeña que lo anclaba al suelo. No podía subir ni bajar. Solo colgaba, asfixiándose lentamente. Después apareció Carbón. El cachorro negro saltó sobre la cama, tomó la sábana con los dientes y la enrolló alrededor de las piernas del hombre, atándolo más. Los tres trabajaban en silencio, con una coordinación perfecta, como si hubieran ensayado esa escena durante años. El cojo pataleó en el aire. La cara se le puso morada. La lengua se le hinchó. Veía todo negro, y en ese instante, cuando ya creía que iba a morir, la puerta se abrió de golpe. Luz entró corriendo, con los ojos llenos de lágrimas. No. No, por favor. Corrió hacia él, lo abrazó por la cintura y tiró hacia abajo con todo su peso de niña. La cuerda cedió un poco. Rayo soltó apenas, lo justo para que el cuello no se quebrara. Canela se bajó de un salto. Carbón soltó la sábana. El cojo cayó al suelo como un saco de huesos, tosió, jadeó, vomitó bilis y sangre. Luz lo abrazaba fuerte, llorando contra su pecho sucio. No te mueras,
por favor, él intentó empujarla, pero no tenía fuerza. Solo temblaba, entonces oyó los pasos, Niebla entró despacio. Los otros 3 se apartaron y la dejaron pasar. Se acercó hasta quedar a centímetros de su cara. Él levantó la vista, muerto de miedo y de vergüenza, Niebla lo miró largo rato. Sus ojos amarillos estaban cansados, antiguos, llenos de algo que ya no era odio. Después habló dentro de su cabeza, pero esta vez la voz era suave, casi maternal: no te vamos a dejar morir. Morir sería demasiado fácil. Vas a vivir. Y vas a recordar todos los días. Hasta que el recuerdo te queme más que la soga. El cojo rompió a llorar como nunca había llorado en su vida. Lloraba como niño, como perro, como hombre que por fin entiende lo que hizo. Las lágrimas le corrían por la cara sucia y caían al suelo formando un charco pequeño. Entre hipos, empezó a hablar: perdón, perdón, Luna, perdón, Pancho. Reina. Tito. Negrita, perdón, Cachorrito Blanco que no tenía nombre, perdón, Niebla, perdón. Los nombraba a todos. Uno por uno. Con voz rota, con mocos, con sangre en la boca. Los nombraba como quien reza, como quien confiesa, como quien devuelve una vida que robó. Los perros escuchaban en silencio. Rayo bajó la cabeza. Canela tembló. Carbón se acercó y le lamió la mano paralizada, una sola vez, con ternura. Niebla se quedó quieta un segundo más, después dio media vuelta para irse, pero antes de cruzar la puerta, se detuvo. Algo cambió en su postura. El lomo se relajó apenas. La oreja rota tembló levemente. Giró la cabeza y lo miró por encima del hombro, y en sus ojos, por primera vez, él vio algo distinto. No era perdón. Todavía no era una grieta por donde quizás, algún día, podría entrar la luz. Niebla salió, los otros la siguieron, la puerta quedó abierta, el cojo se quedó en el suelo, abrazado a Luz, llorando sin consuelo. En la pared, donde antes había frases de sangre, ahora solo quedaba una palabra escrita con saliva limpia: mañana, y debajo, muy chiquita, casi invisible, tal vez. Habían pasado 7 años, Valparaíso del Sur seguía oliendo a sal, a brea y a pescado, pero ahora también olía a algo distinto: a comida para perros, a pomada cicatrizante, a esperanza vieja que se niega a morir. El hombre en la silla de ruedas ya no tenía nombre para casi nadie. Los vecinos lo llamaban Don Mateo, porque un día Luz le dijo que necesitaba uno nuevo y eligió ese. Él no protestó. El cojo había muerto la noche de la soga, lo que quedó era otra cosa. Todas las mañanas, a las 6 en punto, Luz, ya una muchacha de 18 años, alta, con el pelo corto y los ojos todavía antiguos, empujaba la silla por las rampas que la municipalidad tuvo que construir después de las denuncias anónimas que alguien mandó con fotos de perros heridos. Bajaban los cerros, cruzaban la avenida, llegaban al mismo muelle 4 donde todo había empezado. La silla crujía. La prótesis nueva era buena, pero él ya no la usaba para caminar, la llevaba como recuerdo, como penitencia. En el regazo llevaba una mochila grande llena de latas, gasas, antiparasitarios y una botella de agua que nunca era para él. Niebla esperaba siempre en el mismo sitio, ya era vieja. El pelaje gris se había vuelto blanco en el hocico y en el pecho. Cojeaba más que antes. La pata izquierda, la de las costillas rotas, le dolía cuando cambiaba el tiempo. Estaba flaca, los huesos se le marcaban bajo la piel, pero los ojos seguían amarillos y vivos. Nunca llevaba collar. Nunca lo necesitó. Cuando los veía llegar, se levantaba despacio y caminaba a su lado. No muy cerca. Nunca se tocaban. A veces sus sombras se rozaban en el suelo y eso era suficiente. Los perros del puerto los conocían. Ya no huían. Se acercaban cojeando, con heridas nuevas o viejas, con tumores, con miedo. Don Mateo abría la mochila, cortaba las latas con una navaja que temblaba menos que antes, ponía comida en platos de plástico. Limpiaba heridas, ponía pomada, vendaba. Hablaba bajito. Siempre decía el nombre de cada perro, aunque no lo supiera, lo inventaba con cariño: tranquilo, capitán, ya pasó, hermosa estrella, ven, gordito, no te va a doler. Algunos lo olfateaban con desconfianza. Otros se acostaban a su lado y dejaban que les acariciara la cabeza con la mano que ya sentía otra vez. La mano que había estado muerta durante años. Niebla lo vigilaba desde unos metros. Nunca intervenía.
Solo miraba. Un día, un cachorro negro, idéntico a como había sido Carbón, se acercó temblando. Tenía una pata rota, colgando como trapo. Don Mateo lo alzó con cuidado, le puso una férula improvisada con palos y cinta. El cachorro gimió, después le lamió la cara. Una sola vez. Con miedo y con gratitud, Niebla se acercó entonces. Olfateó al cachorro, después al hombre. Y por primera vez en 7 años, hizo algo que nadie esperaba, apoyó la cabeza en la rodilla de don Mateo. Solo un segundo. El peso fue leve, pero él sintió que le rompían el pecho otra vez. Las lágrimas le cayeron sin ruido sobre el pelaje blanco de la perra. Gracias, susurró. Gracias por no dejarme morir aquella noche. Niebla no respondió. Se apartó y siguió caminando. Los días se hicieron meses, los meses años. Rayo murió un invierno, de viejo, acostado al sol en el galpón. Canela se fue una primavera, dormida debajo de un árbol de flores rojas. Carbón desapareció un día y nunca volvió. Algunos dicen que se fue al norte siguiendo una hembra, otros que lo atropellaron y se arrastró hasta el mar para morir solo. Niebla resistía. Una tarde de noviembre, el cielo estaba tan azul que dolía mirarlo. Don Mateo y Luz bajaron como siempre. Niebla no estaba en el sitio de siempre. La buscaron por los muelles, por los galpones, por la plaza donde habían ladrado los 33. Nada, la encontraron al final del muelle 9, acostada mirando el horizonte. Estaba muy quieta. El pecho subía y bajaba apenas. Cuando los oyó llegar, abrió los ojos amarillos una última vez. Don Mateo bajó de la silla con dificultad. Se arrodilló en el cemento áspero. Luz se quedó atrás, llorando sin ruido. Él se acercó gateando los últimos metros. Se acostó a su lado, como quien se acuesta junto a un igual. Niebla giró la cabeza apenas y lo miró. No te vayas, dijo él con voz rota. Por favor, todavía no. Niebla respiró hondo. El aire salió tembloroso, después hizo algo que nadie, ni siquiera en los recuerdos más antiguos de la manada, había visto jamás. Alzó la pata delantera, la de las costillas rotas, y la apoyó sobre el brazo del hombre. Con esfuerzo. Con dolor. Pero la apoyó, y habló. No dentro de la cabeza. Con un sonido ronco, casi humano, que salió de su garganta vieja. Mateo, solo eso, el nombre que Luz le había dado, el nombre que él había aceptado como redención. Después cerró los ojos, el pecho dejó de subir. Don Mateo la abrazó. La abrazó de verdad por primera vez. Sintió los huesos frágiles, el calor que se iba, el peso de 7 años de silencio compartido. Lloró contra su cuello como había llorado la noche de la soga, pero esta vez no era culpa, era gratitud. Luz se acercó y se sentó al otro lado. Los tres quedaron así, hombre, muchacha y perra muerta, mirando el mar que se llevaba el sol. Cuando oscureció, don Mateo cargó el cuerpo de Niebla en la silla de ruedas. La llevó hasta el galpón abandonado. Cavó con las manos hasta que sangraron. La enterró debajo del círculo de ladrillos donde una vez habían hecho el ritual de las cicatrices. Encima puso una piedra grande y lisa. Con la navaja talló una sola palabra, Niebla debajo, más pequeño, perdón aceptado. Todas las noches, después de ese día, don Mateo siguió bajando al puerto. Solo. La mochila más pesada. La silla más lenta. Los perros seguían acercándose. Algunos nuevos, muchos viejos. Él seguía curando, alimentando, nombrando, y a veces, cuando el viento venía del sur, olía a perro mojado y a paz, y en las noches de luna llena, los que pasan por el muelle 9 juran que ven una sombra gris caminando a su lado. Cojeando de la izquierda. Con la oreja partida, pero ya no asusta a nadie, solo vigila que el hombre de la silla siga cumpliendo, porque el karma no mató al cojo, lo obligó a vivir lo suficiente como para aprender a caminar con 4 patas en el alma, y cuando llegue su hora, cuando por fin le toque irse, dicen que no habrá túnel de luz ni voces humanas. Solo un hocico frío que lo esperará al final del camino, y un ladrido corto, seco, lleno de cariño. Ya podés venir, Mateo. Aquí ya no duele.